Helo, a croeso i chi i'r fideo yma sydd yn mynd i ddangos i chi be ydy'r dewiniaeth da ni'n gallu gwneud o ran dadansoddi data efo tabla o fewn Excel. Felly, os oes gennych chi 5 munud i sbario, edrychwch ar y fideo yma a dwi'n gaddo i chi fyddwch chi'n gallu dadansoddi data yn Excel yn lot gwell ac yn lot cyflymach ar ôl dod i ben y fideo. Felly, heb ddisgwyl mwy, fe am fynd syth i fewn i'r fideo. Ymlaen ni, mae gennau set o ddata, a mae'r set o ddata yma yn rhywbeth sydd yn agos iawn i'n nghalon ni, oherwydd dwi wedi caru yn y mywyd teithio o fewn De America. Beth sydd gennau fan hyn ydy tabl o boblogaethau gwledydd gwahanol De America. Wedyn mae gennym ni y wlad, mae gennym ni'r poblogaeth yn 2023. Dwi hefyd wedi rhoi colofn i fewn i ddweud pa flwyddyn oedd hwnna wedi cael ei fesur. Mae gennym ni'r prif iaith y wlad yna, a mae gennym ni golofn i ddangos hefyd sut mae'r wlad wedi cael ei rannu fyny. Dyma ni set o ddata weddol fach, a mae hyn yn mynd i helpu ni ddangos sut mae tabla yn gallu gwneud pethau'n lot haws o ran dadansoddi data. Reit, felly sydd i fewn i'r demo ydy, dwi eisiau ychwanegu tabl i'r data yma. Felly, y peth cyntaf dwi angen wneud ydy dewis y data dwi am gynnwys yn habl. A pen mae'r data i gyd fel hyn yn agos i'w gilydd ac yn y colofna nesaf i'w gilydd, y ffordd haws o wneud hynna ydy clicio ar unrhyw le o fewn y data yma. A wedyn, unwaith dwi o fewn y data yn y tabl yma, dwi'n clicio ar Ctrl-A ar yr allweddell neu ar y keyboard. Mae hwnna wedyn wedi dewis yr data yma i gyd i fi sydd efo'i gilydd. Felly, da chi'n gweld mae'r lliw wedi newid a mae'r data yna i gyd wedi ei ddewis. Rwan, nodwch bod gyda fi bennau yn barod ar y tabl yma, felly mae gennau rhywbeth ar y top i ddweud beth ydy pob colofn, a wneith hwnna ddod yn bwysig mewn munud rwan. Felly, be dwi'n gwneud ydy mewn osod tabl, a wedyn, newch chi weld, mae hwn yn gofyn i chi lle ydych chi eisiau roed hwn. Felly, mae'r tabl wedi dewis i fi rhes 1 cell 1, so mae rhes 1 cell 1, ac yr diwedd y tabl yma ydy rhes 15 a cell 5. Felly, ydych chi'n gweld bod hwnna'n iawn, rhes 15 a cell 5. Rwan ta, mae yna opsiwn da ni'n gorau newid yn fan hyn, a dyma be wnaethon ni sôn am. Mae yna benynna ar y tabl, felly dwi ddim eisiau ychwanegu hynna fel data, ond dwi eisiau ychwanegu hynna fel penynna i'r tabl yma. A newch chi weld be wnaeth hynna adael ni wneud mewn eiliad. Felly, mae hwnna'n gywir. Dwi am glicio ar iawn yn fan hyn. A dyna ni. Felly, ydych chi'n gweld rwan, mae yna dabl wedi cael ei roed uwch ben y data yma i gyd, a dwi wedi cael chydig bach o bethau newydd o fewn y tabl yma. Ydych chi'n gweld ar y rhes lle mae'r penynau, mae yna saethau i lawr nesaf i bob un o hein. Felly dyma lle mae'r dewiniaeth i gyd yn digwydd. Felly os dwi'n dechrau edrych i fewn i hein i weld be dwi'n gallu gwneud, felly, reit, ar y gwlad. Ella bod fi eisiau edrych ar y gwledydd yma mewn trefn y wyddor. Felly, be dwi'n gallu gwneud yn fan hyn ydy, dwi'n gallu gwneud trefnu o A i Z. A wedyn, newch chi weld, mae hwnna rwan wedi trefnu bob peth o A i Z yn ôl y gwlad. Felly, mae'r ariannu'n dod i top, mae Bolivia wedyn, Brazil wedyn, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, mae hwnna'n sydyn iawn yn galluogi ni ddadansoddi'r data yma mewn ffordd gwahanol. Be sy'n bwysig nodi efo hwnna hefyd ydy, oherwydd bod hwn yn dabl a bod y data i gyd rwan wedi cysylltu efo'i gilydd, newch chi weld bod y poblogaeth a'r iaith, enghraifft, i gyd wedi dod efo yr colofn gyntaf yna. Felly mae poblogaeth Brazil yn 216 miliwn, felly ydych chi'n gweld mae hwnna wedi dod efo yr newid da ni wedi wneud yn y colofn gyntaf yma. Felly, does dim rhaid i chi boeni ynglyn â ydy'r colofna eraill mae gyd dod i fyny yn yr un lle yn iawn, mae bob peth yn symud efo'i gilydd. Felly mae hwnna'n bwysig iawn. Rwan ta, be am wneud yr un peth efo poblogaeth? Be am mynd i weld beth sy'n digwydd yn hyn? Reit, dwi'n wneud hwnna. Iawn, mae hwnna bach yn odd, mae hwnna'n dweud trefnu o A i Z. Felly, ydy hwnna yn mynd i weithio ni? Be am weld beth sy'n digwydd os da ni'n wneud hynna? Felly, mae hwn wedi trefnu o A i Z, ond dwi ddim yn meddwl mae dyna beth da ni eisiau. A mae hwn yn rhywbeth da ni'n gorfod bod yn ofalus yn Excel efo. Felly,
beth sydd wedi digwydd yma ydy, mae wedi trefnu ni o ran be ydy, os di o yn edrych ar hwn fel testyn. Felly mae 1, 2 gynta, 1, 8, 1, 9, 2, 1, 2, 8, 3. Felly, da chi'n gweld, mewn ffordd, mae wedi wneud be da ni wedi gofyn iddo fo, wneud, sef trefnu o A i Z. Ond, dydy hwnna ddim yn iawn, ac y rheswm dy o ddim yn iawn ydy bod hwn wedi cael ei gadw fel testyn yn hytrach na rhif. Felly, da ni angen jyst wneud rhywbeth chydig bach wahanol yn fan hyn. So, dwi am wneud Ctrl-Z, mae hwn yn handi, so Ctrl-Z i fynd yn ôl un cam. So, hwnna di undo, neu dad wneud. Felly, da ni'n ôl rwan i'n tabl mewn yn ôl trefnywyddor, a da chi'n gweld mae'r poblogaeth i gyd yn fan yna. So, unwaith eto, trefnu o A i Z ydy'r opsiwn, ond be dwi angen wneud ydy, dwi angen newid hein i gyd i fod yn rhif, felly dwi angen dewis yr golofn yma, a wedyn dwi angen newid hwnna i rhif, yna, a wedyn newch chi weld hefyd bod fi yn cael yr peth bach mae i ddangos bod y rhif wedi fformatio fel testyn. Felly, be dwi angen wneud ydy just trosi heina i rhif, trosi hynny'n gyd i rhif. Reit, mae hyn i gyd rwan yn dangos fel rhifau. Felly, os dwi'n clicio ar hwnna rwan, dach chi'n gweld mae hwn wedi newid rwan i trefnu o'r lleiaf i'r mwyaf. Felly, mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn yn Excel ydy mae rhaid i'r data fod yn y ffurf iawn os da chi'n gobeithio gallu dadansoddi fo yn y ffordd yma. Felly, os dwi rwan yn clicio trefnu o'r lleiaf i'r mwyaf, newch chi weld bod fi'n cael be dwi'n disgwyl, a mae hwnna'n rhoi y lleiaf ar y top ag y mwyaf ar y gwylod. Felly mae hynna'n bwysig. Okay, so hwnna di trefnu. So fel ydych chi'n gweld, da ni'n gallu gwneud y trefnu yna yn hawdd iawn yn defnyddio'r pennynau yma. A wedyn, yr peth nesaf fys ni'n hoffi wneud ydy, dwi mond eisiau gweld heina sydd yn siarad Sbaeneg fel prif iaith. Felly, os dwi'n clicio ar hwn, newch chi weld, mae'n rhoi opsiwn i fi hidlo yn fan hyn hefyd. Felly, da ni'n gallu trefnu, ond da ni hefyd yn gallu hidlo. Felly, dwi mond eisiau rei Sbaeneg, clicio ar iawn yn fyna, ydych gweld, reit, dyma ni, dim ond y rei Sbaeneg dwi efo. A wedyn, y peth dwytha dwi eisiau dangos i chi yn y fideo yma ydy, os dwi wedyn mond eisiau dangos yr gwledydd yna lle maen nhw'n siarad Sbaeneg ac hefyd lle maen nhw wedi torri'r wlad i fewn i adrannau neu departments, mae'n bosib i ni hefyd gyfuno'r hidlyddion yma. Felly, yn fan hyn, dwi'n gallu tynnu hwnna i ffwrdd o dewis y cyfan. Dwi'n mond eisiau gweld yr adrannau, clic ar iawn, a da chi'n gweld, da ni wedi cyfuno'r hidlyddion yna i gyd rwan, a mae hwnna wedi dod â fi i dim ond yr 4 gwlad yma. Felly, tabla gwych, sydyn iawn i roi tabl ar dop data, mae hwnna wedyn yn gadael i chi drefnu'r data yna'n hawdd iawn, hidlo data yna'n hawdd iawn. Mae'n lot fwy o beth da ni'n gallu wedyn wneud efo tabla hefyd, ond dyna ni lle mae'r fideo yma yn mynd i orffen am heddiw. Felly, cliciwch ar licio neu like os di hwn wedi helpu chi, a please tanysgrifiwch i'r sianel a rhannwch o efo eraill os da chi'n meddwl fydd o ddiddordeb iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn am heddiw. Nawn ni weld chi tro nesaf. Hwyl!